¿Qué pedo? Dime aquí otra vez para pixelpiñata.com. En este tutorial les voy a explicar cómo hice mi último video, que se llama Orchid, que es este que tengo aquí. Vamos a verlo. Bueno, lo que voy a explicar en este tutorial es que a lo mejor está un poco largo, no sé cómo voy a salir. Es primero cómo modelar un cubo como eso, que es, o sea, bastante sencillo, pero pues bueno, voy a hacer cómo hacer estos como, bueno, pues este cubo con todo esto. Después les voy a explicar cómo hacer la textura para este material, que en realidad está bastante sencillo, pero lo que de hecho me tardé un poco en saber cómo hacer, y lo vi en otro tutorial que les voy a dejar acá abajo, que también estaría bien que lo checaran. Es cómo hacer que el material tenga los, estas líneas marcadas en las orillas de cada polígono. Y después de eso les voy a explicar cómo hacer esta como especie de banda que reacciona al audio. Y por último cómo hacer toda la composición en After y un poco de corrección de color para que ya quede el video final. Bueno, vamos a empezar con el modelado de la caja esta. Esa es la escena que rendería al final. Vamos a empezar a ver cómo hacer el modelo de esto. Que una escena nueva, empiezo con un cubo. Le pongo fillet, que te hace esto, que te redondea las esquinas. Eh, el fillet radius es para qué tanto quieres que afecte, que afecte al cubo. En este caso vamos a hacerle unos 5 centímetros y subdivisiones unas 4. Así tenemos nuestro cubo. Lo vamos a dejar así por default 200 por 200 por 200 y vamos a moverlo en Y 100 centímetros para que quede en el piso. Okay. Y ahora que ya lo tenemos, vamos a hacerlo editable. Y lo que quiero hacer es cortarle la parte de arriba para que la parte de arriba no tenga esta curva, que esté plano, y la parte de abajo igual. Entonces selecciono esta herramienta y voy al modo de polígonos. Cuando selecciono la herramienta me tengo que fijar que esta opción que no está habilitada. Espérame. Ahí está. Que esta opción no está habilitada. Lo que hace esto es que si selecciono ahorita, nada más me va a seleccionar los polígonos de frente y los que están atrás no, porque nada más selecciona los elementos que están visibles. Entonces la selecciono, igual le podría ir a la parte de, vamos a ir a la de enfrente, la vista de frente. Entonces aquí selecciono los polígonos de acá arriba y los elimino. Entonces ya tengo plano la parte de acá arriba, no me falta tapar ese agujero. El problema ahora es que si me voy al modo de puntos, si se fijan, aquí tengo estos puntos que me están sobrando, que no deberían de estar ahí. Y eso pasa cuando eliminas algo, bueno, eliminas polígonos o eliminas objetos por medio de los polígonos. Siempre es recomendable hacerlo mejor por los puntos. Entonces, pero igual se puede arreglar fácil. Nos vamos a funciones, creo. Sí. Optimize, damos OK. Tienen que seleccionar todos los puntos. Funciones, Optimize, OK. Y ya me elimina los puntos que están sobrando de acá arriba. Que en realidad no es mucho problema, pero pues es mejor tener la escena lo más limpio que podamos. Ok, entonces ahora seleccionamos los de abajo. No tengo que seleccionar la última fila, los borro. Ok, voy a seleccionar estos y los voy a dejar un poco para abajo.
Ahí está. Ahora me voy a, creo que es aquí estructura, sí. Close Polygon Hole, o puedo presionar M y D. M, pendejo. MD, ahí está. Entonces, si paso el cursor por encima de uno de las orillas, el Cinema sabe que quiero cerrar este hueco y me pone este como preview blanco de lo que va a crear. Le doy clic y ya me hace un polígono que cubra todo ese hueco. Y hacemos lo mismo con el de abajo. Ok, entonces ya tenemos nuestra forma básica para el modelo. Ahora necesitamos hacer... Voy a poner este video otra vez. Necesitamos hacer esto, lo de aquí, que igual no se nota tanto, pero son como si estuviera cortado de esta forma el cubo. Para hacer eso, eh, primero voy a hacer dos cortes verticales y luego el corte horizontal. Entonces voy a modo de polígonos, selecciono todo, lo que es aquí, sí, el knife, lo selecciono y aquí voy a poner loop. Lo que hace el loop es que me corta todo como alrededor, bueno, es un loop, el corte corta todo alrededor de mi objeto. Y así aquí me hace una línea que va a cortar toda esta parte. Entonces, voy a hacer un corte por aquí, otro por acá. Y hago el que es horizontal, por aquí. Ok. Entonces ahora, si presiono UL, me sale la herramienta de Loop Selection. Me cambio a modo de edges o orillas, no sé cómo se traduce. Y con esta herramienta puedo seleccionar loops en este caso, de edges, o pueden ser polígonos o puntos, como quiera. En este caso voy a seleccionar el de esta orilla, bueno, este corte. Y voy a estructura y a bevel. Sí, aquí con bevel puedo hacer que el corte, pues, en este caso se va a duplicar, que es lo que necesito. No lo voy a hacer tanto. Ok, entonces ahora me cambio a modo de polígonos, UL para el loop selection, y voy a seleccionar este loop. Ok, ahora lo que necesito hacer es una especie de extrude para que se vea como un corte. Entonces selecciono MT, me puedo ir a estructura, extrude, pero MT o D es más fácil. Presiono D nada más, ya selecciono la herramienta, doy clic y arrastro para abajo. Y si ven aquí me dice por cuántos centímetros lo estoy haciendo. En este caso son -4, lo voy a cambiar a -3. Entonces ahí ya tengo ese corte. Ok. Entonces ahora necesito mover esto, como lo tengo acá en el video. Se tiene esta forma, como que en la parte del centro se levanta un poco. Ok, entonces selecciono, voy a la vista de frente para seleccionarlo de frente y lo de atrás al mismo tiempo y así ahorrar un poco de tiempo. Selecciono estos puntos y estos puntos y los muevo un poco por arriba. Y si fijan, se aplicó en los dos lados. Y eso es básicamente el modelo. Está muy sencillo, pero bueno. Igual puedo seleccionar todo y moverlo un poco por arriba. Y ya está el modelo. Otra cosa que hice fue ponerle como una especie de placa en el centro. Igual podría hacer un extrude de aquí. Puedo seleccionar, por ejemplo, este polígono. Voy a estructura y extrude inner, o con la letra I, o M y luego W, como quieran, pues con la I y aparece la herramienta.
Lo que hace esto nos va a hacer, mejor se los enseño qué hace. Como una especie, como dice la herramienta, es como un extrude, pero para adentro. Entonces hago más chico esta va a ser la placa ¿sí? Que tengo ahí enfrente. Luego con D saco la herramienta de extrude, saco un poco. Y ahí está nuestro modelo. Le voy a poner un poco, le voy a poner textura ya o colores para que se vaya diferenciando. Entonces, un material nuevo, color casi blanco. Un poco de reflejo, muy poco, con Fresnel para que refleje más a las orillas. También lo vamos a bajar bastante. Y se lo voy a aplicar a todo como base. Ok, entonces ahora falta aplicarle un material negro a los cortes de acá. Entonces selecciono herramienta la selección y el modo de polígonos. UL para tener un loop selection. Seleccionamos esto. Y los polígonos de aquí. Presionando Shift pueden añadir a su selección. Pero si se equivocan, presionando Control, eliminan un pedazo de la selección. A ver si lo puedo. A ver si lo puedo seleccionar así con el loop. Ahí está. Entonces ya tengo esta selección. Hago material, voy a duplicar esto para que tenga los mismos settings, nomás le cambio el color. Casi blanco, casi negro. Cuando le aplican algún material a un objeto, cuando tienes algo seleccionado, te hace esto que es un selection tag, que lo que hace es que le dice al cinema que aplique este material, pero solo donde los polígonos o los edges, o bueno, más bien los polígonos de esta selección estén activados. Y ahí tenemos nuestro modelo. Está bastante sencillo. Ok, ahora vamos a hacer estos elementos que básicamente es una esfera, una pirámide y un plano. Y luego le vamos a dar esta especie de textura o look. Entonces hacemos primero una esfera. Lo voy a explicar con la esfera y ya pues de ahí es lo mismo con la pirámide y el plano. Lo primero que voy a hacer es cambiar la esfera de modo de estándar a icosaedro, de esta forma. Es más uniforme la distribución de los polígonos. Aquí tengo la esfera, puedo aplicarle de hecho este material. Tengo una esfera negra. El problema, bueno, la diferencia aquí es que si ven, aunque no tenga ningún efecto, no se esté moviendo, no es completamente esférica la esfera. Lo que hice aquí fue que por default Cinema tiene activado esta opción que se llama Render Perfect. Así que si tienes, por ejemplo, esta forma que sabemos que no es una esfera perfecta, es el render, se rendera una esfera perfecta. Entonces desactivamos esto, en segmentos le voy a poner 24, o igual menos, unos 16. Entonces el render, ahora ya se empieza a ver como más fragmentado. Todavía tenemos el problema que se ve demasiado esférica, por así decirlo, y eso es por este tag que se llama foam. Y lo que hace esto es que trata de como de simular que el objeto es más redondo de lo que es, o sí, algo así. Bueno, por default está en 80, pero si le bajo, aquí pueden ver cómo cambia la iluminación. Bueno, por una luz para que se note más.
se fija, entre más grados le voy poniendo aquí al ángulo, más como va simulando ese efecto que está redonda. Eso ayuda en muchas ocasiones, pero en este caso quiero que se vea muy como poligonal. Lo que puedo hacer es bajarle bastante a los lados o simplemente eliminar el tag. Entonces ya cuando rendereo ya tengo este efecto que es lo que quiero. Eliminar la luz esto. Ok, ya tenemos eso. Ahora necesitamos hacer esta especie de textura que sí, no es una textura. Eh, de que las líneas de los polígonos estén en otro color. La forma que encontré, creo que la vi en un tutorial, está bastante bueno, que por acá les voy a dejar el link para que lo chequen. Lo hacen con... Bueno, primero hacemos un instance object, que lo que es básicamente una copia de este objeto, y cualquier cosa que le haga al objeto original se va a aplicar en el otro. Por ejemplo, cambio el tamaño, se aplica a los dos. Ok, está. Entonces a este instance le aplico un atom array. Tengo que dejar apastado alt para que automáticamente los emparente y se aplique el efecto. Entonces aquí ya tenemos más o menos el efecto, no exactamente como lo queremos, pero pues ahí va. Lo que hace esto es que te encuentra eh, los edges de tus polígonos y les aplica como pues esta madre, no sé cómo explicarlo bien, y en los vértices se pone esferas. Entonces aquí le cambiamos el tamaño de el radio de la esfera, que va a ser bastante chico, con el punto 2 o el punto 5, y el de los vértices también, bueno, de los cilindros también punto 5. Y a esto le podemos aplicar material blanco. Entonces el render y ya tengo ahí el look que quería. Y pues es bastante simple, pero da buena... se mira bien, de hecho. Bueno, me gusta cómo se ve. Y la ventaja de esto es que cambia el tamaño de la esfera original y, y automáticamente se cambia en el atom array, pues como lo estamos usando con un instance object. Bueno, entonces ya tenemos eso. Ahora necesitamos hacer que el audio afecte el movimiento de la... Bueno, sí, que el audio modifique la forma de la esfera. Por eso primero seleccionamos la esfera. Vamos a Mograph, Effector, y le vamos a poner un Random Effector. Aquí está. Se lo metemos dentro de la esfera. Y aquí en Deformer le ponemos deformación que sea Point. O sea, aquí ya nos deforma la esfera. Bastante, de hecho. Nos vamos acá a Effector y cambiamos el Random Mode de Random a Noise. Y ya con esto, si damos play, nos va modificando cada uno de los puntos de la esfera. Pero ahorita no está exactamente como lo quiero, está muy rápido y no sé, vamos a montarle aquí la escala y bajarle la velocidad. Igual aquí es cuestión de cómo quieres que se vea. Aquí en parámetros vamos a aumentarle en X, en Y y en Z. No, se me hace que es demasiado, vamos a ponerle 100 a cada uno, a 150. Y aquí en efecto vamos a bajarle el tamaño. No, creo que todavía es demasiado. Vamos a ponerle 80. Creo que algo así puede funcionar. Sí, ya se va pareciendo más a lo que tengo en el video este. Okay, entonces ahora vamos a
importar el audio. Ok, entonces para traer el sonido voy a usar el Soundbaker que usé en el tutorial 21 de Pixel Piñata. Si quieren pueden ir a checar eso, ese tutorial. O si no, lo bajé de esta página, maura.net. Todo eso. Voy a poner el link acá abajo de todas maneras. Y aquí con C. Smith sacó este Soundbaker. Ah, no, Chris C. Perdón. Aquí en donde dice Quickie Baker pueden descargarlo. Y ahí está el Baker. Yo lo tengo acá en Content Browser. Lo puse como. Yo lo tengo como, por decirlo así, instalado en el Cinema. Porque lo uso bastante. Ok. Tengo aquí el Soundbaker. Selecciono los tres sound effectors y bueno, aquí donde dice effector y en sound file le doy clic a esos tres puntos y escojo el audio, que tiene que ser un punto WAV. En este caso usé el de Blue Orchid, fue como de hecho fue la canción que estaba escuchando mientras hacía el video. Y pues bueno, fue la que usé. Es de los White Stripes que se acaban de separar. Entonces doy open y si doy play no pasa nada, porque bueno, vamos a cambiarle aquí de 72 a 120 para que dure más la animación. Y aquí donde dice Start Offset es el frame que queremos que empiece la canción. En este caso ponle que si hay 200 frames donde no hay nada de audio, como es en este caso que todavía no empieza, fíjense, no hay barras, apenas aquí va empezando. Aquí podemos hacer que avance, que empiece en el frame, entonces 300. Tenemos que poner negativo para que algo así como que se recorre el audio menos 300 frames y empieza desde el 300. No sé si me explico bien, pero bueno, es como funciona. Entonces aquí ya tenemos barras de que el audio está funcionando. Lo que tenemos que hacer si queremos escuchar el audio es darle clic a este botón y empezamos a escuchar el audio. Fíjense aquí el bajo ya se está activando. Yo creo que el movimiento de la esfera lo podemos linkear al movimiento del bajo. Bueno, vamos a hacer eso entonces. Entonces lo que tenemos que hacer es, vamos a modificar el strength de nuestro random para que cuando haya como un golpe del bajo, nuestra esfera se deforme, cuando haya silencio se baja. Okay, entonces vamos a hacer eso. Entonces, para eso necesitamos expreso. Vamos a hacer un null que va a contener todo el expreso. Tag, Cinema 4D Tags, expreso. Okay, estamos acá abajo. Entonces lo que vamos a modificar va a ser el strength del random effector. Y qué otra cosa, el bajo del sampler del Soundbaker. Vamos a conectar aquí en el user data el bajo. Vamos a conectar el bajo a effector strength, a la fuerza del random effector. Okay. Lo podemos conectar así automático como está aquí, pero no va a funcionar muy bien. Sí funciona un poco, pero no exactamente como quiero. Necesitamos aplicar un expreso, calculé un range mapper, que lo que va a hacer es que conectamos el bajo al input del range mapper y el output a la fuerza del strength, y lo que hace el range mapper es que te transforma un valor a otro. Bueno, igual si hay los otros tutoriales pues ya van a tener un poco más, si no pues igual ahorita les explico, es medio rápido. Primero que tenemos que darnos cuenta, que fijarnos es los valores que vamos a introducir en el input, que es el sampler. Podemos usar grados, ángulos, porcentajes de 0 a 1, 0 a 100 y 0 a 1000. En este caso el input, que es el sampler, el bajo del sampler, está en porcentaje. Vamos a escoger porcentaje.
la fuerza del random effector está en porcentaje también, así que cambiamos aquí a porcentaje. Ups. Los dos van a estar en porcentaje. Ok, aquí lo que me he dado cuenta que que siempre la parte más baja del bajo está como en 65 o 60%, que eso que cuando esté ahí, que es como la parte más baja, quiero que la esfera no esté para nada deformada. Entonces voy a meter en el input lower, que le voy a decir que cuando el bajo esté a 60%, el output, que es la fuerza del random effector, esté en 0, lo que significa que cuando el bajo esté en 60%, o vamos a bajarle a 50%, así vamos a bajarle a 60%, la fuerza de nuestro random effector va a ser 0, o sea que no va a haber nada de deformación. Y cuando la fuerza del bajo esté como en 130%, que es más o menos lo máximo que llega, el output upper va a ser 100%, o sea que va a estar completamente deformada nuestra esfera. Y en teoría eso ya debería empezar a funcionar. Si se fijan, cuando pueden estar viendo aquí y acá, cuando el bajo esté en 60% más o menos, la esfera no está nada deformada. Bueno, de hecho llega hasta 37. Pues bueno, con eso ya conseguimos el efecto que hice acá en el video. Con el audio se empezó a deformar. Ok, entonces, ¿qué más? Después de esto... después de esto ya lo empecé a preparar para... Bueno, después de la animación de la cámara y todo eso, lo preparé para exportarlo para After Effects. Y lo que usé fue porque quería meterle una especie de... Bueno, esos textos de un gráfico que fuera como una descripción del objeto, como si estuviera en una especie de museo o algo así. Y para eso nada más usé un null object y lo puse más o menos donde quería que estuviera acomodado ese texto, que era más o menos por aquí. Y este null le puse, ya no sé, gráfico, esfera. Y le pongo un tag external compositing, que lo que va a hacer eso es cuando lo renderee, me va a renderear un null bueno, me va a poner un null en after con la cámara y las luces, y este null en la misma posición que está aquí. Y ya cuando meto un gráfico, nada más lo emparento a este null y ya va a aparecer como estoy dentro de la escena. Otra cosa que se me olvidó fue como la banda esta de acá atrás, que reacciona con el audio, que básicamente son puros cilindros reaccionando al audio. Para hacerlo hice primero un spline de círculo, que cambié de plano a XZ para que esté paralelo al piso. Un poco, lo hice bastante grande, vamos a hacerlo de 3000. Luego hice un cilindro, lo cambié a maceta para que esté paralelo también al piso. A ver, y apagar la esfera y el cubo es para ver mejor. Ok, entonces el círculo creo que está bien de tamaño, nada más de altura está medio grande, vamos a cambiarlo a 15. Y en caps vamos a ponerle fillet para que no lo redondee un poco las orillas. Y pues ahí está. O sea, esto lo metemos dentro de un cloner. Vamos, lineal está bien.
Damos el Z, que no tenga movimiento en ningún lado. Y al cloner este le ponemos un effector, un spline effector, para que este cilindro se pueda clonar alrededor, a todo alrededor de este spline. Entonces seleccionamos el spline effector y en spline arrastramos el círculo. Y se fijan, ya tengo aquí uno de los cilindros, los cilindros acomodados en todo el spline. Ahora nada más necesito subir el número de cilindros. Son unos 700. Ya tengo esto aquí entonces. Ahora necesito que estos cilindros reaccionen con el audio. Entonces selecciono el cloner effector. Y que en effectors arrastro de acá el soundbaker. No sé, puede ser el bajo. Y que en parámetros en scale hacemos que cuando hay un sonido que modifique el tamaño ya está modificando el tamaño en X. No quiero eso, voy a modificar el tamaño en Y en Z. Se lo doy play y ya empiezan a reaccionar. Lo que voy a tener que hacer es hacer un duplicado de este sound effector, porque como ese está afectando la esfera, no quiero que si le muevo aquí algunos settings ya modifique lo que ya tenemos en la esfera, que en teoría no debe pasar, pero mejor me voy a asegurar. Duplico el sound effector, elimino este y arrastro este nuevo. Y a este vamos a cambiar los parámetros aquí en effector, que es en step, porque es que afecta solo unas secciones, dependiendo la frecuencia que esté seleccionada. Empieza a afectar algunas partes y otras no. Aquí vamos a seleccionar usar el filtro para que no nada más afecte ciertas partes, sino que agarre como todo el rango de la canción. Aquí es mucho estarle experimentando aquí con los settings del sound effector. Y si se fijan, aquí está afectando a los clones estos y acá no. Básicamente lo que me doy cuenta es que Cinema como mapea esta gráfica aquí, o sea que estos clones están siendo afectados por esto y los de acá están siendo afectados por el audio de acá, que no hay nada. Por eso afecta estas zonas y estas no. Lo que voy a hacer es voy a cambiar el tamaño de los cilindros. Y voy a hacer que sea más exagerado el efecto. Ponerle 4 y 4 y 2. Ok, entonces lo doy play. Ok, entonces ya está lo que creo que quería hacer. Ahora nada más puedo animar la rotación del spline para que se vayan moviendo los clones. En este caso al final los acomodé atrás los acomodé atrás de mi objeto para que mientras se deformaba pudiéramos ver los cilindros de acá.
animándose también. Entonces ya los dos deberían de reaccionar igual al audio. Okay. Y pues ya lo mismo hacer esto con una pirámide y un plano y animar tu cámara como quieras, que sea, o hacer cualquier objeto que quieras. Y ya básicamente eso fue lo que hice aquí en Cinema en la parte de 3D. Ya después de esto lo mandé a After Effects, no voy a explicar cómo lo hice. Ok, entonces ya tengo aquí el null de donde voy a poner el gráfico de la descripción de este objeto. Y a la esfera y al cubo le voy a poner un tag Cinema 4D tags y un compositing tag para ponerles un object buffer y que me renderee un mate de este objeto. Así cuando el gráfico esté atrás del objeto, puedo usar ese mate para que lo corte y parezca que el gráfico está atrás de la esfera. Ok, entonces vamos acá a Render Settings, seleccionamos Multipass, en Multipass seleccionamos Object Buffer y seleccionamos el 1, que es el que tenemos activado acá. Le damos guardar no sé, en el escritorio, donde vayan a renderear. Acá ponen la dirección donde quieran renderear el Object Buffer. Deseleccionan este multilayer file para que les renderee una secuencia de imágenes por cada objeto que vayan a separar y no se los junte todo en un solo archivo. Y esto es lo más importante, el Compositing Project File, para que te haga un archivo de After Effects con las luces, cámara, movimiento de cámara y nulls que hayas como configurado acá. La aplicación, yo voy a usar After Effects, pueden usar Combustion, Final Cut, Motion y Shape, pero yo voy a usar After. En Output escogemos el formato, cuántos cuadros por segundo, vamos a usar todos los cuadros y lo tenemos listo para renderear. Aquí en After Effects ya abrí el archivo que exporté de Cinema y cuando lo abran más o menos van a tener una composición más o menos como esto. Con la cámara que usaron en Cinema, las luces que tenían y los nulls que exportaron. Y pues bueno, voy explicando más o menos, bueno, sin el audio no lo va a tener. Ok, entonces este fue el render que saqué. Es muy diferente ya al render final. Ok, estoy buscando los nulls, no sé dónde están. Ok, entonces lo voy explicando más o menos qué es lo que fui haciendo. Aquí está la composición final, que fue lo que casi lo último que rendería. Ok, entonces tengo primero el render base, que fue el que sacamos. Después de eso fui poniendo los gráficos, acá los tengo. Son archivos de Illustrator, que es puro texto con dos layers grises con muy poca opacidad. Son bastante sencillos, así lo hice tres. El icosaedro, el de la pirámide y el final que era como los créditos o la canción que estaba tocando. Ok, entonces voy sacando unos por uno. Aquí tengo el gráfico del icosaedro, que está atrás. Y esto es lo que le decía por lo que era bueno renderear object buffers para que nos saque por ejemplo el mate de la esfera, que es la esfera y la base. Con esto, si le aplicamos
un Luma Invert Mate, lo que hace es que solo nos va a dejar ver este gráfico donde el mate esté en negro, que en este caso es todo esto. O sea que cuando el mate esté en blanco, que es donde va a estar nuestro render del icosaedro y la base, el gráfico no se va a ver. Si fijan, aquí lo corto. Entonces va avanzando y pareciera que el gráfico está atrás. Y nada más al icosaedro lo emparenté al null 1, que fue el que rendería al final, que es este. Y como si ya nos rendería una cámara exactamente igual a la que tenemos dentro de Cinema, el null se queda, pareciera que se animara, pero sí lo que se anima es la cámara. Entonces nada más emparentamos el gráfico al null y automáticamente parece que está dentro de la escena. Okay. Entonces eso fue lo mismo también para el tetraedro o la pirámide y para el de la canción, que está hasta acá atrás. Otra cosa que hice fue aplicarle un blur. No sé si alcancé, porque no se nota mucho. No, parece que no se nota. Que le había aplicado un blur atrás de los gráficos para que para que pareciera que tuvieran como una textura como medio esmerilada, para que blurrearan la parte de atrás de ellos y tuviera un poco más se pudieran leer un poco mejor. Pero déjenme ver por qué no están funcionando. Bueno, ahorita veo por qué no está activado. Debería funcionar, pero no. Ok, ahorita checo eso. Otra cosa. Usé Particular para tener como como especies como si fuera polvo flotando en la escena, con un chingo de blur para que parecieran que están como desenfocados y como si estuvieran muy enfrente de la cámara o muy atrás. Luego usé un Particular para los del fondo y otro para los de enfrente, o sea, un poco más cerca de la cámara. Después apliqué Motion Blur con un plugin que se llama Real Smart Motion Blur, que se lo recomiendo bien, cabrón, si van a comprar algún plugin que sea lo que hace es que te puedes renderear como un pase de Motion Blur de Cinema, o usando el mismo render, como lo que tengo seleccionado en Source, el Polygons, que es el render que sacamos de Cinema, y lo que hace es te va analizando la escena y depende del movimiento va como analizando el movimiento que tiene la escena y te aplica motion blur en base a eso. Y fíjense, aquí se va moviendo la pirámide y que tiene motion blur, se ve mucho mejor a que se ve así, como todo, o sea, si no lo aplicas se ve como más estática la escena. Aquí no sé qué pasa porque está haciendo eso. Bueno, luego apliqué otro plugin que se llama Magic Bullet Lux, que es como bastante bueno para hacer corrección de color. Y vamos a explicar más o menos cómo lo hice. Abren el editor de Magic Book de Lux y les abre esto. Y aquí apliqué en el mate, en esta sección de mate, un Lightbox, Light Flex, que da como ese tono como amarillento café a la escena. Luego le apliqué
Edge Softness, que está aquí en lentes, Edge Softness, como una especie de, pues, de viñeta, pero de blur. De blurea toda esta parte de acá. Igual puedes mover el centro para donde quieras. Sirve para enfocarte en ciertas partes de la escena. Los spot exposure para arreglar un poco la exposición de la escena, y le cargué un poco los amarillos o naranjas para que me dé ese tono como más café. Luego una viñeta, pero en vez de hacerla más clara, más oscura, la hice más este, como más a cafés, pero muy, muy leve, y aquí en las esquinas nada más, para que no fuera tan exagerado. Luego apliqué curvas, y eso que se llama Chromatic Aberration, que te hace como una especie de offset de los canales en los cian y en los rojos. Y se fijan, aquí se ve muy, muy apenas. También traté de no usar los efectos como de demasiado exagerados, solo en algunos. Pero en este traté de hacerlo muy, muy sutil, que apenas se notara. Y fíjense que tiene como un cian cargado para acá. Aquí también se ve cian abajo de esta línea, y rojo encima de esto. Y pues bueno, esa fue la corrección de color que le hice a la escena. Y al final le apliqué un, un layer azul acá arriba con muy poca opacidad y un chingo de feather, que no se nota mucho aquí en la escena, pero sí le da como un toque, como si hubiera una especie de cielo acá arriba. Y hice lo mismo pero acá abajo, en la parte de acá abajo. Tengo una máscara en la esquina de acá. Y pues ya básicamente eso es lo que hice en After Effects en cuestión de composición. Luego importé el audio y lo puse que empezara al mismo tiempo que empezó en Cinema, que era creo que en menos 300 frames, para que coincidieran exactamente. Y pues eso es todo, creo. Si tienen cualquier duda, pues me pueden escribir ya sea en pixelpiñata.com, en donde voy a poner el post. Me pueden hacer un comentario en Vimeo, no sé, escribirnos en Facebook, por Twitter, o no sé, si tienen cualquier duda o alguna sugerencia, se explico muy rápido, o no sé, cualquier cosa, pues ahí me avisan. Espero que les sirva de algo, y pues, si saben, si hacen algún proyecto con esto, mándenos el link pues nada más para ver cómo les salió. Bueno, nos vemos en el siguiente tutorial. Bye.